Mane langbi angbong chongcheng nang nangji puta. Anke kopulo ma chongcheng nangji langbi angbong le pulo la. Yang reso ke la recho hem vangpo nangchiru nangcharnappo. Apeso atum ke chingnik soi soi pu. Langso ehem abang ke nangchiru lelo pupo chingnik soi soi. Matha nangne pu bomlo. Anke hala chitung recho sopi si bang pha si anke chakri atum chakor atum nangtoi tha pusi bang. Ha langbi angbong ta bang ha chitung si dohetlo. Chitung si dohet si bang athak si, chitung athak si bang chongcheng nanglo. Du thom bang chongcheng nang, la tahai detlo. Lasi ako ha phurui hem kim puta. Phurui si bang pha si, phurui ma si bang nangchedon loklok, nangrang loklok si bang phurui ta amethang ma si phurui hem kim ta nangcheplanglo. La tahai detlo. Ako ha penap ke tula hem kim pulo. Tula hem kim penap ke pulo. La arnivanglo, la recho atum ke pinkhat verlo. Tula hem kim ke kapejutlo he. Tula hem kim pulo. Anke hala la tula hem kim ta bang kim-et si hala yang reso aphan kethaplo. Me kekei pu. Anke bang hala karpu recho asopi si bang pha si chakri chakor pha si bang harlo phurbomlo, phurbomlo ha ahem pen dak tula hem kim along pacheplalo. La ini karpu recho si, karpu atum si bang ke angthor ke kini ponlo. Si ha la yang reso ahem an pililo. Kenangkeipo pupo, thalang nangkei dari tha. Ne peso nangkelodun akhi ludun ne cholang pupo. Hala methan chebongpo si ijon thapon thotlo. Anke la cheplaplet ke thalang pubomlo. Ha cheplaplot anke ha to nangkei noi pulo. Bang ha ladak le-etlo ha, ahem chele-etlo. Kenangkei noi pulo ke keilo. Hala methan beng thot si, lasi monit ason hi tongklung, hi tongklung along ke. He, pini ke thilo pulo. So, yang reso thilo pulo. Ke ha methan si, methan ijon beng thot, hala si ke pithilo. Hala si mechodetlo. Ke la yang reso abang ke ha ahem abang chele-et. Ha ahem chetot damlunlo. Ke lasi adap ke, ne thi, ya, so yang reso thilo pusi. Apeso aso ke en nampo pu. Adap abang acheng apong si, edam amuri ayang ke damlo. Yang reso ke ahem si jintak si mir. Si ke achar pen theklong ba jeho. Yang reso ke thitanglo ma si pu, hala ke yang reso bo jeho pubomlo. Anke ha bang ahem chetot bor. Anke ha recho atum ke nangchevoi phaklo. Ha nangchevoi phaklo. En dam longledetlo. Ba ha recho si la, yang reso si haibomlo he. Jimbana bang kechak anta yang reso si haibomlo. Si ha aphi ke yang reso si recho chothulonglo. Lahenlo, ne karjulong ke bang ke son son ne.